tahukah kamu ada burung yang bisa terbang mundur? Yap, inilah si mungil ajaib, burung kolibri. Kolibri adalah satu-satunya burung di dunia yang bisa terbang mundur. Sayapnya bisa berputar seperti baling-baling helikopter. Dan mereka bisa mengepak sayap sampai 80 kali per detik. Mereka bisa maju, mundur, menyamping, bahkan melayang di tempat. Nggak heran dia disebut ninja udara. Dan hebatnya lagi, jantungnya bisa berdetak 100.200 kali per menit saat terbang. Burung kecil, tapi kemampuannya luar biasa. Follow untuk fakta unik hewan lainnya.